Masamu chapter 14 na verse ya 1. Now chisupi nawo chimu mchima wendinindi ikwekala nzambuku mwifukudinda lelu nafuiri kuitwala kuboma yekelengi kulondani hanjiki na mabwambu jami hansangu ya kulema kwa ile ngalenga ya Nzambi kulonda chuwani indi ile ngalenga ya Nzambi idi kumkala wa kaleni ina kumwekesha nawo wa ile ngeli hinyi tenta menu mwani kulonda mtia ivulu idi hambidi yetu munatenta mna nami wana Kennedy Kajinga uzatila hamo na mkulumpi Prince Kapita kufuma kuchikunzu lemba na ZNBC kulusaka tenta menu mwane. Yami Junior Makechi. Junior Makechi. Mujina kwa kudino mpi? Jina kwa kumpidia kadeni. Mujina kwa kumpidia kadeni? Yenga mwani. Mwani mwanta Junior mpidia kadeni ya lemena mudimu kuhanda kweni? Nga mpidia kadeni ya lemena mukuida. Dihenzi didi anchu asambi di kuinza. Munu mumpata ya manta. Nyagase ya nekerenyi. Dikwenzi di anchu hata chikuronda enzi na kushimuna insango yaewa hiya kutena Kristi Yesu. Impidia kadeni na soji kodema nankashi soji kudi anchu ashikama kuno okunu kadeni kandaneni ana ashikama kadeni ko nanga nokosha nami itunga dejima impidi na soji kodema munsango jinambujoki tasa diri mwanta Junior munashimu neno impidia kadeni na lemeni ansango Yesu da Nzambi andotolo atachi enjili kuno kukaleni heno enu kanda muvali nechu mnaiticha na iteno kudanja anashimu nawo wadinga muntu amuchide nechu manchale mene enu amuchima wenu chamulete sheri enzi kuno kukaleni fuma kuputi chuma chacheni chamulete sheri kurondacho eshikwinza kuno waronderi kurondacho eshikwinza na kushimu na insango yaewahi kudi echu anchu eko adela kuronda echu chwadinga anchu akadi kwiruka Nzambi dichi kuhitira mchina chenzidi echu chwachweshe di kuikala na rusesa rokuhwera Nzambi na nsango yaewahi ashimwini kudi ankakora yechu adinga ku China mpinji soeje nukutachika na kwa fuma ino mpidi era antu atachikiri kushakama kuno kumpidi tukutara hadi atachikiri kushimu na nsango yaewahi udinei mukodompi ndotodo wotafisha chedi na fumi dehi mwangora ya kuinza na ushimu na nsango yaewahi kushakama kuindu kwa tachi kwa dinga hanu hampidi di chichenziri hanu wapangiri mukara wadinga na kuhemba anatushina kaji nimashikora na watachi nechuke hana heoru chukumwana amadinga mashikora ipatedi ya dinga hanu di chuma china soje rukodemako nzambo muzachidwa na mukodompi na ushimu na nsango yaewahi na kutonesha antu munsango ya mwanta wetu Yesu Kristu dina yuma ina soji kodema nankashi aino mpidi dichi ikweti insango ina hitide ya soji kodema nankashi ya kushimuna hadi yuma ya Nzambi erantu ejima ana ashikamu kuno insango ya Nzamba na yurukidi mulonga anto enzili na ushikama hano ampidi aretedi insango ya yuwahi ya mwanta wetu Yesu Kristu na wachengi chuma chikwa mpidi ina soji kodema mulonga chuku mwana kadonga oyambeji watashikida he hanu di atashikida hi hakuhita heseki hakwenda kuidika kuna kuzambe sosi dichi kunsuri ya zambezi manenga mwantu nasakide dichi kunsuri ya naina kadonga yana na demen hen hano dichi na hitu kwa kuvudu kandene himu mwitunga da Zambia huko idanga tukuwana nao kadonga yana na hiti kumatunga kushika kude ata na hidi dichantu enana anakuhandira ku kadonga yenona dichi diana soji ko de mena inompidi na hadi nyitondo ya ivudu ni denga ya Nzambi ya ivudu dichi mkara omu asoja kuwaha mkara omu warubanje wakwasha kwanto munjira jinambujoki mesakiriri mwanta Agripa enu hakushinshika ilenga ya Nzambi ya mpidi ya kaleni ni yuma yidena hanu hampidi enu mukosha nenu dikudi ana anchu aoshanga nao kwekala Nzambuku tukutara mwani yidenga ya Nzambi tuna kumwana rubanji heda kodema kwa Nzambi omweni indi china yidengi yuma idano hampidi
tumane tuchalala inzambo munene heda chukwena utara malola china ipango kudi Nzambi chara chukumana hoho ingovu ja Nzambi nochi china yishi nyutondo no china yishi malola no china shakamo hamalola na kudunjika hamakwao chalala ngumwekesha orubanji lokodema kwa Nzambi chalala chukumwena mu inzambo kodema kwindi niyedenga denga yindi na udumwekesha toka mulonga chukumwana ne ana malola ne Nzambi ne kosi mukwa watera kuyidenga mulonga yuma ina so yikutoha yuma ina so yikubatika yuma yatera kudidenga yenu anyi na so yirubanji na so yikuwa hananka na so yina no kwasha ko antu dichi kinga kirukanetu Nzambi diwadengere yume na kumwekesha rubanji lokodema kwindi kwishi aneteji na kwiruka na kukwerera nawo ikwekala Nzambuku na wanzambi halengeri chuma ni chimuku anateri kukwira manta Agripa nawo twinki unsa okufuma mukanda wa Nzambi wakumwekesha nawo Nzambi diwalengeri nimpidi yakaleni kuileja mazi kufuma mukanda chukutara chatachi yo chinga twenzu na mkanda wa tachi herane tu vesi ya tachi oduku tachi ka chapter 1 na vesi ya 1 na tachi Nzambo adengeri maoro ni maseki dichi niuma yejima chukutanga na kusandu jora mkanda wa kutachika chukuwana china kudenga Nzambi uma yakajima dichi chadengeri maoro ni maseki dikudumburisha diwadengeri yuma yejima idumu mpate ya mnu mwishina oina bomberu ko nimpidini yakadene hicho dimu ifukudini dadadelo akushinshika ilenga imuna wani hampidini yakaleni eno mwitongo joka yenu kwekala Nzambi ndikosi Nzambo yakarako yuma imuna wachinenu Nzambo yakarako kakutala yume ndi hampidini yakaleni mulongi chukumona hadi marora hadi nyitondo muntu kanda pangenga ode mutondo au tumba umenako ni marora na muntu hana ateri upangirora ne chapanga Nzambi hano hampidini hailenga imuna amoni hano hampidini yakaleni Nzambo yakarako ndikosi wekarako kumwana yuma ina lete shenu moshinyenu Nzambo yakarako akushinshika yume ndi hano hampidini yakaleni naoshe nochi kwezekeja na yuma ichwa mwananga na mensu yawanikanga hano hampidi dichi yuma yeni yuma idine ya mchidi yuma tajuni idine nyitondo marola mchailo njeka marola hadi marola makwao ni yuma ikwao nawa ya mboka idichenge nawa nenyi kabu dichi yuma yeni ichukui mwana inateri kuchu deja nao chadala Nzambi diwadengeri yuma yeni mwantaka noka enu munendi ungesho kufuma kuna kuzambezi zimwani munezi kuno kukaleni chumuna adinga na kushinshika mpidi yakaleni halehi na kushikani hanu mwitongo joka enu muna tongo jokinenu Nzambu ekala kundikosi Nzambi mwani kwekalayi yuma ina lete shimutongo jokinenu Nzambu ekala kwa yala yuma imuna mwani hampidi yakaleni mulonga china ishinshiki mpidi yakaleni na kutala malola no chadiu mlonga kosi chuma cha dachikilanga chacheni langa chinga chuma hekala na cha dachikilanga emwana kosi yuma yadi kana idile nya yena itachikoonga na ni chinga yekala na ya dachikilanga dichi kutala o malola chadiu chana itfunyu chalala nami kumana Nzambi kwekala hiyo dikoko diwale ngila o malola mlonga kutala o malola chana kumweka nawo muntu akuchosha kulenga yuma yakufana nganako dichela nikabuidihu yadimene nanga nichikosi na wani muntu waitfumbileku ichikumwekesha nawo kumaya kudi yomwe ndi waitachikile yumi ndi Nzambi walengeli chengi chuma yeniwo bwambu dinga chwamwani mwani bwambu taraku yuma idi hanu hampidi yakaleni nakuwani kuno kumpidi yakaleni wenza na wako enu mabwambu jeyi kulonda mwinzina kwanda mabula ni kudatu nsoko sunetu chuna kushinshika yuma idi hanu wailengeli hinyi Nzambi uneruki ngai neruki nano china umwega na umulo muntu kutwesha wangu ilenga Nzambi uneruki ngai Nzambi wailengeli mulonga muntu kutwesha wangu ilenga mulonga muntu kutwesha wangu ilenga netu china sakiri Nzambi wailengeli ngai Yesu nasakiri kudanchuma kwao akananga nawo mwanta wechu Yesu Kristo hilengi yolo niseku kwiji mazwinyi mukuzachisha kulonda kumwekesha nawo yeni walengeli yuma yeji maichuna kumona lelu hano hampidi yakaleni di mwanta wechu Yesu Kristo akwikala Nzambi mkudenga heda Nzambo mwanta wechu Yesu Kristo netuna tweshi tumwiruki chichachuwahi tutara mkanda wa Yohana tukutara Nzambo mwanta wechu Yesu Kristo chata chukuwana kudi Yohana wano na vesi ya wano na hatachi hadinga izu dadinga na Nzambi izu dadinga Nzambi chuku ya chengi mudi Yohana chapter 1 na vesi ya 14 hichukuwana dinu indiye no izu hinyi heo chudeja nao izu denziri mpate ya mnu mwishina nao yena
amumwekeshere era Nzambi wa dimwekeshere kudema mukachika wantu na yena wekadiri muntu di mwanta wetu Yesu Kristu tuwana chenye ushimu nomo mkando oyo wanu na yuma yeji mekada munu mumpate munu mwishina aide ngede kudiyena ko siyuma yekada mumpate munu mwishina yabudu kudenga okudiyena nasagiri mwanta Agripa kwiji mazwinyi imukuleja awa adina kutumwa na mwifukudinda lelu ansangu yakulema kwa ilengalenga ya Nzambi kwiji anchu atela kuhemba ilengalenga ya Nzambi munjilani ilengalenga ya Nzambi naso ijikodemena nukuhana chitadu nenyu tondo twatera kuitema wanyi era kudiyuma ikuichuna kenga kwida twatera utema nitondo wanyi mulonga inaso ijikodema ina kutukwasha ko munjila jejivudu na tudina na idenga ikwa netu nyama twatera kuchukisanga na kuchuja hawanyi mulonga chona so ijikuwaha na kuhana rubanje dokodema kwanza amina kwiruka kodema kwanza amchikwekada kudi antuma kwao nawa ana kuwededi na kutara ho chadenga Nzambi na yuma ikwa chi dina rubanje dokodema hiya kusakira na chadala Nzambo munene Nzambo ekada koko hiya kwinza na kuwedera Yesu Kristo ikada mwantencha mwini chao dichi yuma ina adengi Nzambi ya mwekeshanga kodema kwinde dichi twatera kuihemba na kashinshi bai nena kuikisanga na kumudonga ina so ichikodema munjira jajivodo nawa nasagiri mwanta Agripa kwiji mazunya kukumishi imukuleja awa anadidimbi awenau na kutongojoka nao kwekala Nzambu kuna wahale ngeli yuma yumudina kushimuna chaino mpinjo enga mazwini kuideja kudiwe wenawa chukutara wawe nao asweshi kudihora indieni yuma idi yarubancho cheni china wa icho chenichi ne werana mukani nao Nzambi diwa idengedi yumi yuko duyuru kudihora indwa idengedi hingi yuma ina asweshi kwa chenichi nei mudonga mnakwere chikupana yuma yayi wa ichi iteru kudirenga yaye nayuko we nacho shikudira indwa idengedi yumi hingi dichi ne ana asweshi kuchinjika chachwai yekumana kama na chinganyi Nzambi mudonga hii nacho shikudirenga yaye nayuko dichi na mazuma kwa kuyinka ko antwana mkani Nzambi na hekada kokuko wena kuzwa kwanza amkudahambidi ya wena ni ana mkani charara kaina kumumwana mukusompesha kwindi dichi mazu inatera kuikwasha kwa ntu wenana yongu mazu ansangweyo ayo mwanto wetu Yesu Kristo diana atweshi kubarumana antu era antu amuchidinyi anamkwada mchamchidinyi spiritu Nzambi nazashi mazu ansangweyo wae ya Kristo Yesu kwikara mwantancha mwini cha mchima wa mudonga ni anamkodami akambaka mwana Nzambi daka mwiruka ochadana nao kama na Nzambo wekada koko dichi nsangweyo wahi chukuywa na mkanda wa Korinto wa mchim chapter 15 na verse ya 4 nsangweyo wahi nemeni hakuinza kwa mwanto wetu Yesu mumpate mnu mwishina na kufida antu akwanshididi etu mvudu mwini Nzambi wenzinu mumpate mnu mwishina wasendedi chisenda chanshi dijetu jejima na ujipopeda kuna okulusu hakutwana kena dichi chinashari de kudami chinashari de kudei mkwetu kwirukanei chalala Yesu Kristo wenzinu mumpate mnu mwishina na utufuira inshidijetu na ojisendere na ujipopera kuna okulusu dihane emeni nsangweyi wa hii nemeni kwa ya kuchipompeluko hii nemeni hanyidimweyi wako iranga inemeni hoho hakulusu ya mwanta wetu Yesu Kristo nimudimuna wako ngedi kukulusu wakufuitera inshidijetu chukuwana nao mashi inda napo ekeshedi mudipetulu na wana batigide kodema yuma idi neema lola asoje kodema oseya na yuma ikwa idi mumpate munu mwishina ya itanga idanga masha Kristo Yesu analemeni utogesha inshidijetu dichide anemeni nsangweyi wae tunaisakiriri enu eji mama mpinji ya kuchutila mwifukudinda lelu mladingana nami wana Kennedy Kajinga shalenu mwane Fuka menu nako
wake